Ente udah dibayar mahal-mahal, anak aneh malah kagak disunatin. Hari ini ada 9 orang, Bang. Lah, anak kita yang mana? Yang namanya si Dulo. Rumahnya? Kampung Karet toh, yang pagarnya perak. Oh, yang pagarnya 3 meter itu ya? Iya. Yang rumahnya gedong ya? Iya. Yang mobil macan mulai. Ya guwir, macan mulet. Rumah itu tuh, Bang. Kagak, sebelahnya yang ada warung jengkol. Lah, aneh tadi udah ke situ perasaan. Eh, jarum bius, kalau ente ke sono, kenapa anak-anak kagak disunatin? Udah, Bang, malah suntikannya habis 3 lagi. Lah, kok bisa 3? Iya, keras banget punyanya. Sampai bengkok 2 kali tuh. Alat tuh daging. Ah, ngibul ente. Tadi aneh cek si Dulo belum disunat. Buktinya bini aneh aja nanyain. Kok dokter sunatnya belum datang sih? Eh, wajah jengkol, kalau aneh bilang udah, ya udah. Eh, Tukimin, kalau aneh bilang belum ya belum. Aneh suntik nih ente pakai jarum karat.